Lug tej thaij nam na. No tab tom tawm nruj thiab twb rov qab ntws ho rov qab nruj tawm. Ho kuv ces twb 45 xyoos os, yog lub twg nws tsis tau muaj poj muaj sev no ho tuaj saib kuv thiab. Niam thiab txiv, niam thiab txiv nws ho haus yeeb es ua hluas nkauj txog tav no los kuv twb tsis tau pom txiv mloog ib zaug li, kuv xav xav hais tias yog leej twg toob kas no ces ho tuaj saib seb puas nyiam kuv thiab los yog nyiam no ces ho yuav kuv mus ua niam tsev los yog yuav kuv mus ua poj niam es kuv kuj xav mus yuav txiv kawg tab sis tsis muaj neeg yuav li na. Txhob tib si ces kuv yog niam laus dub lug, cov no yog kuv cov niam hluas dub lug tag nrho xwb. Nws yog niam thiab txiv, yog txhob ho haus yeeb ces tej zaum kuv twb tau txiv thiab, tab sis niam thiab txiv nkawd ho haus yeeb es tsis muaj neeg nyiam, kuv thiaj li ua nkauj nyob tas li no na yom niam hluas yom. Thiab tus neeg tuaj los txhob xav li cas thiab, yog hais tias muaj tus hlub es ho yuav kuv lawm no, cov hluas tuaj tos nej mus nyob na yom. Los Hais kwv txhiaj, peb tug niam laus, hais nyab.